أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tou eloz pou Allah, tou grander pou Allah, Rabbul Alamin. E sa semenn ki finn ekoule la, oubien nou kapav dir sa mwa ki pe termine la, sa mwa Me la, nou pe tann boukou piblisite pe fer a lokazion fet mama. Boukou eloz pe fer pou bann mama. E nou, nou kone ki Lislam, bann fet ki pena, ki pa trouv dan lezanseyman islamik, fode pa nou pratik li. Tel kouma ena bann fet Halloween, Valentine, fet mama, fet papa. Petet ou kapav poz ou lakestion, me ki ena de mal ladan, zisteman? Zisteman, mo ti anvi reponn ou ki ena de mal ladan. Dabor, nou bizin kone, nou, antan ki mizilman, nou relizion, ki ansegn nou e ki nou bizin swiv e ki nou gid e ki lansegnman nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski apre le kristianism ki finn vinn lor sa later la, se Lislam. E dayer, nou fer dwa toulezour dan Soura Al-Fatiha, e Allah pa les nou parmi bann egare. Le kretien finn egare. E bann fet ki zot finn organize, se direkteman avek le kristianism. Pran lexanp de Valentine. Se enn fet kretien. Mintnan, konsernan, nou koz seki ena pou ena la, dan le zour ki pe vini. Fet mama, oubien fet papa. E lafet mama finn koumanse an 1900, dan Lamerik, dan enn legliz. Eski nou, mizilman, nou anbwat lepa dezot, oubien nou, kom mizilman, nou ena nou prop relizion? Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou kler dan Soura 3, verse 85, "ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه فهو في الآخرة من الخاسرين." Celui qui suit une autre religion que l'islam, Allah va pa aksepte. E dan lodela, li pou parmi bann perdan. Nou ena nou relizion. Fode pa nou pran enn kiksoz ki pa dan nou relizion, nou amenn li dan nou relizion. Li grav. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou kler dan Soura 5, verse 3, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi, mo finn konplet pou zot, zot relizion. Ki vedir konplete? Ki vedir konplete? Azoute, retire, pran bann pep ki'nn egare, zot fet met li dan enn relizion ki'nn konplet? Eski sa lansegnman Koran? Eski sa lansegnman nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? E Allah Taala dir, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي." Mo finn konplet lor zot. Mo'nn donn zot, mo'nn vers lor zot, mo'nn donn zot mo faver. "ورضيت لكم الإسلام دينا." E se avek plezir ki mo finn donn zot Lislam kom din. Nou lansegnman rezid prinsipalman dan, primo, Koran, deziem, lezansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se kiksoz ki li pa finn fabrik, li pa finn pratike, ki nou, nou fabrike oubien nou inporte, nou met dan sa relizion la, definitivman, li bizin et rezete. Dayer, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "خالفوا أهل الكتاب." Fer diferaman sa ki bann zan di liv fer. "خالفوا اليهود." Fer diferaman sa ki bann Zwif fer. "خالفوا المشركين." Fer diferaman sa ki bann moushrik fer. E pli kler ankor, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تشبه بقوم فهو منهم." Selwi ki imit enn lot kom, li parmi sa kom la, sa pep la. Ki ou pe panse? Ki ou panse Lislam, li res insansib lor lakestion paran? Li bon ki ou kone, la, aktielman, lor later, pena okenn liv sakre ki pa'nn falsifie par lame dezom, kouma Labib e lezot ankor, ki pa'nn falsifie, pa'nn azoute ni retire. Al-Koran, li met extra lanfaz lor paran. Me malerezman, malerezman, frer e ser, nou napa konn nou Koran. Nou pa finn etidie Koran. Si nou ti etidie Koran, nou pa ti pou galoup deryer bann fet ki bann kretien pe fer. Zame nou ti pou fer li. Ou kone konbien plas dan Koran Allah Taala montre nou, apre so lobeisans, vinn lobeisans so profet e answit vinn paran? Ou kone konbien lanfaz Allah subhanahu wa taala inn mete lor lazisman bien anver paran? Mo pou sit ou kelke verse. Dan Soura 4, verse 36, Allah subhanahu wa taala dir, "واعبدوا الله", priye Bondie, "ولا تشركوا به شيئا", napa asosie nanye avek li. Allah so parol sa. Apre ki li dir, "وبالوالدين إحسانا." Azir bien anver mama, papa. وبالوالدين, والدين, mama, papa. Dan Soura 6, verse 151, قل, dir zot, تعالوا, vini. Dir zot vini. أتل ما حرم ربكم عليكم. Mo pou dir zot kiksoz. Dabor, ki Allah finn fer defann, ki zot bizin pa fer. ألا تشركوا به شيئا. Napa asosie personn avek Bondie. Me toutswit answit, ki li dir nou, nou bizin fer? Allah subhanahu wa taala dir, "وبالوالدين إحسانا." Azir bien anver paran, anver mama, papa. Dan Soura 17, verse 23, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." To Rab finn fini dekrete ki to pa priy enn lot exsepte li. Bann ki priy enn lot apart Allah, bann ki asosie lezot avek Allah, bann ki pe priye estati oubien lezot adorasion, se bann ki'nn egare. Eski nou anbwat zot pa? E ki Allah pe dir? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. E to Segner, to Rab, finn dekrete ki to pa priye enn lot exsepte li. وبالوالدين إحسانا. Toutswit, azir bien avek mama, papa. Ou panse kisannla pe dir nou sa? Se le Kreater, se li ki kre nou. Ki kantite lanfaz li pe mete lor azisman bien anver paran? Dan sa mem verse, dan sa mem verse, Allah subhanahu wa ta'ala, li ki kre nou, li kone. Li konn bann febles ki pou ena dan nou e li met nou an gard. E li dir nou kan sa de kreatir ki apel mama, papa, finn atenn lavieyes, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Kan sa de la, enn ant le de. Sa se enn faver sa. Si ou resi gagn ou paran dan vieyes, li ankor divan ou, se enn gran faver sa. E kan zot finn atenn sa vieyes la, فلا تقل لهما أف. Napa koz bann koze deplezan a zot legar, blesan. Napa bles zot. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Ni repous zot. وقل لهما قولا كريما. Koz bann parol, bon parol anver zot. Allah, li, li pe montre nou, pa sa lipokrizi de fet mama, kelke zer, enn fwa par bann ane, toutlong lavi ki ou viv lor sa later la, ou bizin ena rekonesans anver sa paran la. Nou gete ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ankor. Li montre nou ki vreman, ki kado ki nou bizin donn nou paran, se nou dwa. Nou bizin fer dwa pou zot. وقل, e dir, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. E Allah, ena pitie pou zot. Parey kouma zot finn grandi mwa dan piti, kantite pitie zot finn ena lor mwa. E Allah, ena pitie pou zot. E plis ankor, nou bann larzan ki nou'nn gagne, ki nou'nn akimile, se gras a zefor sa bann paran la. Se gras a zot. Koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, يسألونك ماذا ينفقون. Zot demann twa, kouma pou fer depans? قل ما أنفقتم من خير فللوالدين. Dir, sa ki zot depanse de bien, se anver zot paran, anver zot mama, papa. Koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li dir, dan Soura 31, verse 14, أن اشكر لي ولوالديك. Ena rekonesans anver mwa, Bondie, e ver zot paran. Rekonesans. Rekonesans anver enn kreatir. Alhamdulillah, par lord Allah, nou lor later. Ki kantite rekonesans nou bizin ena anver zot? Bann profet donn nou lexanp de Nouh alayhi salam. Li dir, رب اغفر لي ولوالدي. E Allah, pardonn mwa e pardonn mo paran. Ibrahim alayhi salam, ربنا اغفر لي ولوالدي. E Allah, pardonn mwa e pardonn mo paran. وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. E bann krwayan, le zour di zizman. Frer e ser, fet net pa, fet ki pe fer pou mama oubien papa, se pirman komersial e enn lot relizion sa ki pe prekoniz sa. Eski nou swiv lezot relizion? Eski nou pou anbwat par lezot ki finn egare e ki Allah finn donn nou meyer relizion, ad-din al-Islam? Wi, li sagrinan. Wi, li sagrinan. Ki parfwa nou trouv sertin ki tretman pe donn paran. Ki tretman pe gagne anver sa bann zanfan la. Ena debaras paran. Ena debaras paran kan inn vinn vie. Inn trouv sa enn pwa lour. Met zot dan enn home, fini. Si gagn letan, al get zot, si pa gagn letan, pa get zot. E gagn enn kout telefonn, zot mor. Pran zot lekor, sa osi pa amenn lakaz, al fer begne andeor, epi depi laba mem pran ale al kit simitier. Kot nou finn arive? Kot nou finn arive? Ena finn met paran lor trotwar, deor depi dan lakaz. Montre mwa ki paran inn pran enn zanfan, inn pran enn zanfan, inn pran li, inn met li lor so nesans, inn pran li, inn met li lor enn trotwar deor. Me azordi, ena paran pe viv lete, liver, botan, tou, move tan, lapli, soley, tou sitiasion ki li trouv li, li lor enn trotwar. Ena, malerezman, privilez zot epouz o detriman de zot paran. Oublian mem, sertin zom oublian ki le paradi trouv dan lobeisans maman. Kouma sa koze kreol la dir, mie vo res dan zip maman, mie vo res dan so zip. Ou sir res dan zip maman ki res dan zip epouz. Parski kan ou pe res avek ou mama, enn mama zame li pou abandonn so zanfan. Ninport ki kalite zanfan la kapav ete. Ninport ki kalite, li res so zanfan. Li pou ena konfians avek so zanfan, li pou fer tou pou so zanfan. Li pou donn kor e am pou so zanfan. Li pou donn so lavi pou so zanfan. Sa enn mama. E seki tris ankor, ena finn koup relasion avek mama, papa. Mem lamor mama, papa, zot pa ale. Paran, zot pa asiste. Kot nou finn arive? Ki sosiete nou pe viv? Fet mama, fet papa. Pirman lipokrizi. E se dernie tan, nou ena bann frer, bann toksikomann ki finn tom dan ladrog, pe fer paran soufer, pe kokin larzan paran, pansion vieyes ki zot gagne, bann ti kas ki zot gagne pou zot viv, pe kokin, pe droge. Kot nou finn arive? Kot nou finn arive dan sa sosiete la? Ena plis, pli terib ankor. Ena kan zot finn arive, zot gagn tit dokter, oubien mazistra, oubien lezot bann gran gran tit ki zot gagne, minis, lot, zot gagn enn stati, enn ot stati dan lasosiete. Zot pe viv dan sato, kouma nou dir. Zot bliye mama. Mama ankor lokater. Pa zis ankor lokater. Pe viv dan lakaz sagrin pou gete. Ena mem pe les zot paran trene lor lari dimann sarite. Kone kalite ekeran, kalite leker fer mal sa, kan ou trouv sa sitiasion la, ou pe asize, ou pe manze, ou pe bwar avek kamarad, avek lot, paran pe, so larm pe koule. So soufrans pe ogmante dan sa laz la, dan sa vieyes la. Lislam inn montre valer, respe ki nou bizin ena anver sa kreatir ki apel mama, papa. Ase avek lipokrizi. Retourn ver nou din, retourn ver nou relizion. Al gete si pa zis enn sel zour ki ou bizin fer fet mama. Tout long zindagi ou bizin fer fet mama. Tout long zindagi. Leve gramatin ziska al dormi, bizin fer mama plezir. Mama, papa, toulede. De pilie dan nou lavi sa. Ki nou bizin pa ignore sa. A sakenn parmi nou, nou bizin pran nou responsabilite. Met bien dan latet. Met bien, bien dan latet. Selwi ki fer larm so paran koule. Selwi ki fer larm so paran koule, par lasoufrans ki li pe andire, par lafason ki ou pe azir anver li. Avan tro tar, al dimann li pardon. Avan tro tar, al dimann li pardon. Dir li pardonn ou. Sankwa, se pa li, se dilo ki finn koul dan so lizie. Pou, atansion, se kabira gouna, dezobeisans anver paran. Se pa dilo, se larm, ou larm pou ete disan. Allah pou fer ou peye lor sa later la avan ou ale. E sa ki pe atann ou apre, pli grav ankor. A sakenn parmi nou mintnan, sirkil mo video, sirkil seki mo pe dir ou, sa mesaz la. Sirkil mesaz la maximum ki ou kapav. Inshallah, ou gete sipa mintnan, apre ki ou finn ekout mwa, ou dan enn relizion ki konplet, enn relizion ki met lanfaz sa kantite la lor mama, papa, gete sipa ena fet mama ki pe atann ou. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.